Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Chindishe ngoyi uleiko kamulili Wachimavira pamba linotora. Okay. Welcome to the interview, Dr. Thomas. Mubebe bashukulu. Eh, lero nabetati bashukulu. Bakainde ichilema. I hope iwe ZNBC fyuleko pamuleyalanda. Because mulatina. Inero nali minister nali mielele. Ali mulechita kava abantu bonse so that ichalo chaumfwa ifyo abantu balelanda. And I hope ifinalalanda as you record ZNBC na ba na imwe ba Times of Zambia na Daily Mail muyelemba. Mubebe bashukulu bakainde ichilema babwesha omutengo wa bunga abantu abapina balechula teti bakumanishe balelanda ti mutengo wa bunga nga wanina ninshi ntungulushi tayakwata mano tayakwata capacity yakuteka echalo ilyo balelanda efyo obunga bwali 120 kwacha ilelo obunga buli 305 kwacha so ninshi baletwe bati nabo bene tabakwata mano bantu baleba abalikwata obunga nga bwanina ninshi ntungulushi tayakwata mano tayakwata na capacity yakuteka echalo so muyebeba mulefwa tutampe okwe bata bakwata mano bantu efo balelanda tatulefwayo efyo bakatwikate ati mwatuka bakainde babweshe obunga abantu balechula. Secondly, muyebeba bakainde ichilema ndelande efi muchibemba pakuti bomfwikishe ukutila bakukile ku State House eng'anda bafwile okwikalako baleke okulachita inconvenience abantu abaleya kunchita oluchelo lyonse bapolisi n'abesala emisebo abantu balechelwa kunchito abaana balechelwa ku masukulu omuntu wa muntu umo omulandu wa muntu umo. Leadership is not about an individual, is to improve the living standards of the people. Nomba abantu ngachelwa mutwala omwana ku sukulu achelwa na kunchito kunchito bayamulemba omulandu omwana kufa kwa president mwebeni akukile ku State House bantu ku State House takwaba umusebo upitako kufuma fyo mwine ayafika. Number 3, mubebe baichilema bachite declare ama assets yabo na liabilities. Tatulefwanga twambo kulanda tibaleiba bakatwikate umuntu ngakana okuchita declare assets and liabilities as president nishaleiba bantu talefwa abantu beshibe indalama aisa nasho nesho akafuma nasho. So mubebe nalibe batu wapapa kalama nabapela 5 days bachite declare ama assets na liabilities. Kaidi bale yufwa bandalama nombanga oli wandalama nesho lefilo kweba abantu indalama wakwata umuntu ngaletino kweba abantu indalama akwata ninshi pali efyale chitama fisakanwa bakwatilwa kesa tweba aketukese batiyo bali bandalama nga muli bandalama chachine shukulu tulange ni ndalama mwakwata. Ifi mwakano kuchita declare ine palwandi ndeba ati tamwakwata olupia nangu muleba two things. So bakainde this is a serious matter that Zambians must not cross over. Hakainde must declare his assets and liabilities. Twale umfwa wasata nga bayiminina nalikwata Toyota Cressida in 45 nga benecho bakali nokulanda ku kyalo kinshi twaikala zi ishiku ishingi nombe ishiku shakuikala zi nashiko. Let Hakainde declare his assets and liabilities, otherwise it's either he has no money or he wants to steal. Two things, and this is not negotiable in Bwidi Island. More news to come, my lovely viewers. Make sure you subscribe to this channel by hitting the red subscribe button down below and also turn on the bell icon to join the notification squad. For now, I'm out. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.